Ufa, жасын үште. Жалпы негізінен осы сайысқа қатысуының себебі бұл жеңіске жету. Алдыңғы жетістіктерім жайлы айтатын болсам, былтыр өткен талант шоу байқауының жеңімпазы атандым. Егер өзімнің сүйікті әншілерім жайлы айтатын болсам, бұл Музарт тобы, Жігіттер және де Айқын Төлепберген. Яғни өзіміздің қазақтың әншілері. Көрермендерге айтарым, бұл сіздер бізді әділ бағалап, өздеріңіздің дауыстарыңызды бересіздер деген сенімде. Көңілі гүлдей шалқыған, қазақта ел қайда? Даласы жусан аңқыған, өзенде жер қайда? Киелі, таусылмасаған айтарым, ардақта бөтейін. Бабадан қалған байтағым, садаған кетейін. Киелі, көлімдеп жатқан гүлден, көкірай жалғын белден, құбыла соққан желден, айналайын. Тілегің тәңірі берген, қасиет қонған елден, ел үшін туған ерден, айналайын. Баршаларыңызға ғалеммен сәлем. Менің жанды дауыс байқауыма қатысу себебім, өзімді әнші ретінен сынап көргім келеді. Егер сіздер маған дауыс беретін болсаңыздар, мен сіздердің үміттеріңізді ақтауға тұрсамын. Баршаларыңызға рахмет. Бабамыздың намасындай, кеуде керіп далам жатар, аса өзен ағасындай. Жолдар өтіп бара жатыр, талаптанып, қанат қағып, асқақ арман туған елім. Қайда қайда жүрсем дағы, сен ойладым туған елім. Қайда қайда жүрсем дағы, сен ойладым туған елім. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым. Менің атым Әкежан, менің жасым 13-те. Бала кезінде ақ әнге деген құштарлығым пайда болған. Мен алғашқы рет осы мектепке келген кезінде 7-ші сыныптар арасында өткен талант шоу байқауында алтын дауыс номинациясымен марапатталған кезінде менің әнге деген құштарлығым арта түсті. Сіздердің дауыстарыңыз мен үшін өте қажет. Сол үшін маған дауыс беріңіздер. Балауса қыз едің бір кезде, шашыңа ақ бантик байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойланам. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманасың қандай жанның, шынарым ай сен мөлдірсің еркем тау болағындай. Сен мөлдірсің еркем тау болағындай.